Maj się już kończy, kwitną kasztany, lecz nie matura w głowie kochanym, bo pod Łysicą na końcu świata jest to, co da ci dotrwać do lata. Uwaga! To nasza trasa, co ma widoki na Gołoborza, Łysicy stoki. To nasza trasa, co łączy duszę harcerskim węzłem i uszeń. Pociąg już rusza, wszystko w plecaku, co zapomniałeś, poznasz na szlaku, lecz nie zabraknie przed tobą drogi, byleby tylko doniosły nogi. I to nasza trasa, co ma widoki na Gołoborza, Łysicy stoki. To nasza trasa, co łączy duszę harcerskim węzłem i magią wzruszeń. Na końcu trasy czeka cię wiele, strawa, ognisko i przyjaciele. Gdy maj się skończy, w następnym roku znowu nas spotkasz tutaj na szlaku. To pierwsza trasa, co ma widoki na Gołoborza, Łysicy stoki. To pierwsza trasa, co łączy duszę harcerskim węzłem i magią wzruszeń. To pierwsza trasa, wiesz lub nie, to pierwsza trasa najlepsza jest!